Þetta má ekki kalla þetta bara baráttu í kvöld? Jú, svaka barátta og við hérna, eins og sér bara á villunum, að við vorum að leggja okkur alla fram. Og virkilega flottur leikur hjá. Káningarnir voru svona að leiða þetta framan af en þið náðu góðu kaflaðan í fjóra leiklut, það sem þið náðu góðu fórustu og þú gáðu þetta ekki eftir. Já, við vorum í rosalegu basli með, við erum alltaf litlir og við lendum í villumandræðum og það háðu okkur töluvert. Síðan ákveðum bara að gefa í og hérna, við hendum þeim bara inn á þó og varum með fjóra villur og hérna, þeir bara löðu sig fram og virkilega sáttu með það. Voru káringarnir komið eitthvað ávart í leiknum? Áttu að vona þeim sterkari en jafnvel hérna eitthvað? Nei, við vorum búin að kortleggja og þokkalega vel og hérna, það fórum vel í gegn á og hérna, ég var bara, já, þeir komið rauninni ekkit óvart þannig sér, sko. Hvað tekur þú að jákvæðast úr leiknum? Sko, auðvitað dugnaður og rosalega duglegir og rosalega virkir strákarnir. Sérstaklega svona í fjórðalvinda. Það voru menn virkilega að leggja sig fram. Miklu minni og hérna, það skiptir bara engum máli. Hvað má bæta fyrir næsta leik? Sko, vörnina, sem sagt, þeir eru í transition vörn, að þeir verðum að hlaupa tilbaka að hérna, pick upp mennana fyrir. Við höfum svolítið lengi og við erum ekki alveg að koma inn og geta saman sem lið. En hérna, annars bara virkilega flott. Prófaðu að byrja mótið á þennan, já? Já, virkilega stöft. Byggja á því? Já, klálega. Takkilega.